Mae fy nheulu yn dod o Aberffraw, pentref bach hanesyddol ar Ynys Môn. Roedd dynion y teulu yn gweithio fel ffermwyr a fel garddwyr yn y gerddi yn neuadd Bodogan. Roedd merched y teulu yn casglu gwychiaid a mysglu er traeth Aberffraw. Roedd yn hwn arfer mynd â nhw i trein Caergybi Llundain bob nos, i gwerthu ym machnad Billingsgate y bore nesa. Roedd fy ewythyr, Caradog, yn gweithio fel gofalwr yn eglwys Wynosant yn ganol y pentre. Roedd e'n byw yn pendre, bwyddyn bach gwyn ger yr eglwys. Yn yr ail ryfel byd, milwr oedd Caradog yn y ffyddin Brydeinig. Ymladdodd e yn yr aidal. Pan oedd Caradog yn Sicily, ysgrifennodd e gerdd am ei ffrindiau o Aberffraw. Roedden nhw'n dod o bob stryd yn y pentre, ond nawr, ym 1944, roedden nhw'n ymladd ym mhobman yn y byd. Enw'r gerdd oedd Hogiau'r Pentref, a roedd hi wedi cael ei cyhoeddi yn y papur lleol. Dwi'n mynd i gyfieithu Hogiau'r Pentre yma, achos dwi eisiau ymarfer fy Nghymraeg. Hogiau'r Pentref gan Caradog Hughes. Dyna Thomas Henry a Thomas John, y ddau yn byw yn Nhai y Ffron. Dau stryd y bont sydd newydd gael gwraig, Hugh Garden Lane a'r Donau'r Aig. David o'r Penrhyn a Dic Glan y Môr, dau hen longwr a'i helynt yn stôr. Y ddau ffrawd Evan a Thomas Merion, gyda'r awyriw mewn gwlad estron. Rowland a Henry o westy Llywelyn, dau lans corporal mewn rhan o'r fyddin. Dyna Will, fy mrawd, o rhywle yn Werddon, a Hughie Francis o'r police station. Y morwyr eto, chwech mewn nymbr, o Eir Pendre, a Bob Jack y Gwningar, Robert, shop druggist, a Gwilym o'r Sgwâr, Hugh Will a Tudor, I wonder where they are. Owen Lewis, sydd yn Orkney Islands, dyna Arthur, Will Joss a Richie Rowlands. Evan o'r Sgwâr a Tommy y Fedwan. Ned T. Kevin a'i nod yn Gapton. Ple mae Owen John a John Llewellyn, Owen Jones a Gwyn o'r Penrhyn. Chlywais yr un gair yn damynt ers tipyn, ond a'i bod yn y wrthfed fyddin. Dyna John Maestre, Estro ym Malta, ac Elvid Jones, FTR India. Dau arall a aeth a led mewn bris oedd John Caradog ac Owen Chris. Eto Daw Glyn a Will Gordon Terrace, a John Bach Bragdy, pwy yw i'r e y hanes. William Edward a aeth yn ei dro, a Wilwich sydd gyda'r commando. Bob Gwrnell gyfathu a Damwain, a Henry Mary William
gyfarthu a'r iain. Hiw gwrbes ymidwyd i fangor, a'i feddwl ar beidio milwrio rhagor. Dyna nhw enwa'r hogiau, gymerwydd o'n gwaith i ryfela. Coffio hwy o Iesu da, ac edrych y dwg hwy y dra.